This is a brand new msewu umene boma latikonzera, koma taoneni anthu, abale anga aku Thyolo kuno, azala uku, madzi awa akuyenda, akulephera madzi kuyenda kuti ayende umo. Anazalamo, azalamo mbewu, koma chifukwa chake msewu atipangira akatero, msewu sukhala ndi drainage, madzi sayenda. As a result, msewu uwamba kugumuka. Chifukwa chani tikupanga zimene? Nanga tikupangiranji ife aku Thyolo kuno? Tabwana, tabwana, taona. Tabwana. Awa ndiena. Ah, akupangiranji zimene anthu aku Thyolo? Ayi, nawa zimene stupid, abale anga kuno. Malwanga na siyatu sinapande. Koma chifukwa chani? Chifukwa chani zinthu anthu akusa ndani mwinoti wazala papo? Uyu ndo kwantaka. Umuuze iwe, umuuze masikendi aje, ndikubwera ndi umuuze chontuwa zimene sakufuna ya sifuna u MP ya, koma this is not allowed. Taona madzi akuyenda apa, ndotayese agumuka ta brand new. Madzi akaimanaja magumukani. Zimene zikukuona kuno ku Thyolo, ntchito yawo kuyankhula akapambana, ndiye osapanga zinthu, akaluza ndiye kuyankhula kuti anthu ndi oyipa. Look at what they are doing here. Ma MP aliko kuno, kuno kuli Ben Phiri, ndikumpempha kuti achite check zimenezi. Apa nditenga iye key post apano, ndimtumizira aone onse uwonongeka wonse. Ndikumutumizira pompano Ben Phiri. MP aliyense adziwe kuti msewu uno siwa munthu mmodzi ya, siwa anthu amalayo azinjoya. This is rubbish. I don't like it. Open. Bye.